ulit. Joy to the world ulit. Joy to the world naman. Joy to the world. Sunta mo ba? O, yung isa naman. Yay! Oh, meron pa. Hindi pa finish. Isa pa daw. Yung Christmas in our hearts, let's sing. Yeah. Ito, to. Dapat yan ang pandong na yan ang ipahiram mo kay mga lola. Ganda. Ayaw yung ganyan. Bilang ko po eh. May action pa eh. Oh, thank you naman. Merry Christmas! Thank you. Thank you. Thank you! Yung ina, thank you, thank you. Hindi, yung kanta-kanta. Thank you. Thank you! Thank you! Ang babarat. Thank you po. Andiyan na po ba? Wow. Yung sa akin doon na. Tapos sino pa? Si Joy, tayo po mag-asawa mo. Sige, ikaw na. Tao po. Wala yata. Ay, wala si ano? Sino pa? Si Aning Levy. Ay, nandito. Nandyan. Kaya nandito si ano? Yay! Si Lauren. Pasok po. Hindi, sige, okay lang. Mga ngaroling po. Hindi, itong dalawa eh. O, dali. Anong una? Anong una? Oy! Dali. O, dali. One. Ay, kantay niyo ako! Sumama ka na, Loren. O, sama daw si Lauren. May sila na, nakabilis na, oh. Ready na, Loren. No, Daddy. Joy to the world muna. Oh, how this is? Hindi, kayo lang. Mabagal yung nandito eh. Joy to the world, the Lord has come. Sige. The earth receives her King. Lakas naman. Prepare him room. Whenever nature sings, whenever nature sings, whenever nature sings. Kumakanta rin si Lauren yun. Ang ulit. Isa pa. 2 beses yun. Ano? Nga dali. Joy to the world. 2 beses yun. The